Karbirong Saramay atum ajak ding klui pena kemang KACCM Dr. Tuliram Ronghang Pachun Pidunsi Mahamaya constituency ke parlo rong asaratum appointment alu kachirona mai ke padobon Kedamtang Phaiguni ni Phai ke thomarni Dokmoka Rasinjaklam Mini Stadium Sports Complex Auditorium along Karbirong Saramay atum chepater pipansi Mahamaya constituency ke parlo rong asaratum aphan rong asar appointment gipi ke pajiramai padopon Bangso amaya long kacethan pon laki Karbirong Saramaya hin pen penangan ningkan pen kacesong kichunang thek laki bangso appointment alu kacheron long henlo lasi bangso arania bangki isi phurki moarania son nupusi chethan pon anparta bangso rong Saramaya tum akemang ke pachun pon aphutha KACCM Dr. Tuliram Ronghang aphan sedame kachoro lamthe chipaklang pon to de kacesong pen tini arnian ke de nilitum rong asar akemang rong sar thede akemang ke de nilitum kichun chethek ponlong lo lase dalang litum council ke chari non team karbiang long akhai Dr. Tuliram Ronghang phan chururi ne la pende de alang litum pon ke claim kimi pen ajok nilitum Karbirong sara amai atum samed alang litum along kacherap chito de duni phange kai ke de rong asar pen same alang litum nangklem pi de pon bon andam pi de pon bom pon te nilitum cherap je chito de dun bom ji ase alang litum akai lingpi same bangso nilitum rong asar afur kimot pini nang papleng pi thek ber ke alang litum han suri kardom paji Bangso amaya long Karbirong Saramay Central Committee Kongchunbang Rupen Hanse Dokmoka Municipal Chairman Biren Singh Teron Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Mahamaya Mondolmaipu Purno Inti Abarim VDC Chairman Long Singh Togbi Mahamaya Karbirong Saramay President Biren Singh Inti Karbirong Saramay Secretary Robinson Rongpi Penchenglo Pinangan Man Peng Kidobang Photum Chetong Donrintin Mahamaya constituency mate narampi ang long Karbirong Saramay ningkan troksi kache songpon pini kechengsi appointment mate Karbirong Saratum ajakong ke pi pajirarni abang sudang litum perang kitum nang kache tong thega pon litum phan ardom pijirlo laben pini ni litum labangso nang pajiralu litum Karbirong Saramay hin pending arong lo pen kechengsi dingarong arni sini litum office tami labangso pang thek pon po laben ningkan trok kep radar kep Lamangso traditional village court aputhak coursing terang CM ke duhut ke pachon pon sitame laso dam tangan ningkan trok penilitum Karbirong Saramay surihini rakre troksi aningkan pen lamangso amang pathek det penilitum je song pon bompen puthot nun Tuliram akhai Dr. Tuliram Ronghang kijapon government atum nilitum phan lamangso alu nanga pipon abangke nyalang liphan chururi une lapen ke nilitum lamangso aja kong longlok pen nilitum ansu si kheyatum kenang ni mate kheyatum akertang pohormu an nilitum ke pajek ponje phan lapen khe kai teng ha hakwa teng hakwa mang lamangso niti niyom niti sitami nilitum ke pameje phan nilitum klem ponji Dokmoka pen Semsing Inti Karbing Long Live